Awe ta un dia sumamente importante pa Setar, pero pa Aruba tambe. Pasobra awe a firma e akuerdo kaminda ku Setar ta bai traha un kabel nobo huntu ku algun partners pa konektá Aruba ku Boca Raton, pasando tambe Puerto Rico, Martinique i Antigua. Esaki ta ya, esaki ta un proceso cu pa basta ya basta aña caba ta den den ban pone den preparacion pa mira minister al esaki tabata un decision cu mester tuma desde inicio y awe nos ta contento pa ta parti di ya un momento mi ta kere historico cu Aruba ta bay por conecta cu Merca direct. Esaki ta mi ta kere un paso importante pa economia di Aruba, esaki mi ta kere ta Di berdad, un di e kosnan di mas importante ku nos por hasi pa ekonomia di Aruba, pa Aruba ta keda konektá, garantisá ku pa e próksimo 25 aña Aruba ta konektá ku ku Merka, kaminda ku tin high speed internet i kaminda ku tur nos empresario i siudadanonan ta keda konektá ku e resto di mundu. E ta e ta algu ku hopi hende no ta wak. Pero Aruba, ya, Aruba ta un isla chikito y nos ta conecta cu internet cu kabelnan submarino. Dus cu awe nos a logra ya culmina e deal aki y por presente na publico ta un momento hopi grandi pa Setar y un momento hopi grandi pa Aruba y especialmente pa e e economia di Aruba. Pero por ta hasta mas cu economia, e ta pa seguridad, connectivity, hasta e parti social. Dus bo ta kere esaki ta, mi ta bisa, e basis di bo sociedad cu bo ta conecta cu e mundo internacional. Mi ta sumamente contento cu e trabou excelente cu e ekipo di Setar a haci. Den e caso aki bou liderazgo di señor Roland Croes, señor Ricky Felix y diferente otro personanan den Setar. Nan a traha dos, tres aña intensivamente riba e proyecto aki y awe bo ta wak cu e proyecto a culmina cu partnernan grandi rond di mundo cu ta kere den Setar, cu ta kere den e profesionalismo di nos pais. Esei ta keda algo bunito pa wak cu nos tin nos expertonan cu na final di dia ta percura pa Aruba ta un pais moderno, inovativo. Esaki ta manera ta bisa e enabler pa economia. Ora nos ta papia di un economia fuerte y diversifica, esaki ta e tipo di cona cu bo ta haci pa bo tin un economia fuerte, diversifica, percura pa tin connectivity. Ora bo ta papia di inovacion, inovacion na Aruba, tecnologia, No ta posibel sin e tipo di di trabounan aki. Dus mi ta komo minister di ekonomia pero tambe komo minister di komunikashon mi ta manera di bisa dòbel kontento pasobra e ta nesesario pa ekonomia i nesesario pa komunikashon. Dus e bo ta wak kon bon tambe e kartera ta bin huntu i pa wak awe ku un kompania ku ta patrimonio di pueblo, un kompania ku ta un kompania estatal ku na final di dia tur su revenuesnan ta bin bèk pa e komunidat di Aruba a logra un paso asina importante. Dus mi ta contento y hopi orguyoso y djawo mi ke bolbe manda un palabra di di felicitacion y di gradicimiento na señor Roland Croes y Ricky Felix y full nan team di Setar cu a haci esaki posibel y tambe un palabra di gradicimiento na e Raad van Commissarissen cu tabata tin un rol hopi importante tambe protehando interesnan di di gobierno como shareholder in Setar percura cu tur cos ta bayendo manera cu mester ta segun corporate governance. Y awe mainta tambe hunto cu director di Setar señor Croes y presidente comisario di Setar señor Daal nos a bay parlamento den un reunion cera caminda cu nos a splica e parlamentarionan di e transaccion aki. Nos tawata tin e contractonan cu nos y señor Croes especialmente a duna un splicacion amplio di e parti financiero, e parti operacional, e negociacionnan pa asina nos nos handle den tur transparencia y y trece algo bunito pa Aruba. E ta un bunito momento. Ta kere eigenlijk nos tur mester ta di fiesta pasobra e ta algo hopi importante nos logra awe.